öğrenci nedir? Öğrenci 16 yıl uzunluğunda, 5632 hafta çapında, 192 ay genişliğinde, günaydın ile yatıp, iyi dersler ile kalkan, disiplin ile uslanan, tost ile beslenen, forma ile süslenen, eski model, 6 ders 5 teneffüs gücünde, hocaların itmesi, müdürün geri tepmesi, cetvel ve elle dayak yiyebilen, gömlek ve kravat arasına sıkıştırılmış, çanta ile bağlanmış, bir gün okul bitecek diye kandırılmış, Allah'ın en aciz kuludur.